Hayi bo uyayibetha le wey. Uyabona kondibuza nayo ngenzani. Nanku Minieri baba. Kutheni intaka ayikwazi ubhabha kodwa ayikwazi ujima? Kutheni usiza esikolweni but still usafeyila? Okanye ndim ongakwazi ufundisa? Ndiyabuza. Ayivele Minieri awukwazi ufundisa wena, ufundisa ngathi ufundisa izinyanya. Hayi ke mna ke andingabongo oompandla aba ubagwerayo, bamba apha. If izombi ingatya ivempire, inja itye inyama, wena ungatya ntoni? Umbi kakhulu, ngebhede yakho sokuthengela ighost. Asundiqhela wena, utsho ngobuso ngathi ngumntu. Utsho ngempandla ngathi lisende elibekwe epleyitini.